Kureeba okweshongora na n'okupafominga biine entaaniso. Iwe nka MC noomanya ekigambo stage performance eki kirikumanyisa. Omu Western Uganda, omweshongozi ou orikubaasa kwihirayo okangira oti ogu omwana ku akuhika aha stage aine stage performance nooha? Hariho omwojo nibamweta Nikiri. Nikiri is a very good performer. Aha stage? Aha stage is a very good performer. Tukiine problem abeshongozi beitu baine za hit songs kwonka performing yaabo, performance Stage performance neburamu. nekiburaburaamu. I think they need to guide them babereke hati noreeba nka Nikiri, Nikiri na makinga sure aza aha stage nabateeza enduuru, nabakozesa kyona eki arikuba nayenda. Nikiri Of course, Kembo. of course I've seen also Medotex, Medotex is a very good performer. Oije ogyende Medotex yaaba na performinga, nomwe omu beshongozi abu ndikumanya yaaba naza ku performinga naaba aineho ba dancer, we wenka nazina ninka kuri aba Diamond Platnumz, naija na ba dancer azina so Medotex nawe nomweshongozi murungi aha stage na performinga gye. Hariho abeshongozi nimugume mukiteeke muteekemu sente, o makinge sure ngu waaza ku performinga oine nka ba dancer, oineho ki, ekintu Abantu ekye obaheereze value packages. So na Medotex nawe nakikora gye, I've seen him perform, he has a very good performance. Kandi Redeem. Ba performer omuri ba performer ni bakye ebyeshongoro babiine but performance Owokuri aine performance aha stage. ni nkye hariyo oha Medotex hariyo n'ondiijo. Owokuri ngu yaaza aha stage nakiteera. Na Ray G nakiteera. Na Ray G He nakora. engages with the crowd yeah. Mwebare munonga banywani baitu aba nibatureeba Western UG Media TV ati ndabase kuba nindengaho mwebare kutukunda mwebare kutureeba mwebare kutuforowinga Councillor Amon 256 for you.